¿Alguna vez sentiste que la oscuridad te observaba mientras caminas solo por un laberinto olvidado? Despiertas con el polvo fino asentado en tu piel, como si el tiempo mismo hubiera decidido cubrirte con la paciencia de los siglos. La luz débil del sol se cuela a través de rendijas diminutas, filtrando un tono amarillo apagado que apenas acaricia tu entorno. El aire pesa, denso y cargado, enredado con un olor a tierra mojada y humedad que parece haberse infiltrado en cada piedra, en cada grieta. Te encuentras atrapado en un lugar que el mundo moderno ha olvidado y que, sin embargo, susurra historias silenciosas que nadie se atreve a escuchar. Tus dedos rozan la rugosidad áspera y fría de las paredes, mientras avanzas lentamente por el sendero que ya conoces, ese que serpentea sin fin y se despliega como un interminable suspiro de piedra. El eco sordo de tus pasos se mezcla con un murmullo distante, casi imperceptible, como si el viento se deslizara con secretos ocultos. Sientes el roce del polvo seco entre tus dedos, la textura quebradiza que se deshace suavemente. A cada giro, la temperatura parece descender apenas un poco, y el frío se aposenta en tus huesos, recordándote la eternidad de este lugar. Es como una rutina sagrada, monótona, donde cada movimiento se repite con la lentitud de un ritual ancestral. Podrías estar en tu oficina, rodeado de pantallas y notificaciones, pero aquí solo tienes la compañía del silencio pesado y tus propios latidos. Vuelves a trazar el mismo camino, una vez y luego otra. La estructura del laberinto no cambia, ni las sombras que proyecta. El suelo bajo tus pies cruje suavemente, un suspiro bajo la acumulación de polvo y piedra. Giras otra vez y sientes cómo el aroma a tierra húmeda penetra un poco más profundo en tus pulmones, mezclándose con un leve olor a moho indescriptible. Repetir, sin prisa. Quizá hay algo tranquilizador en esta reiteración, un orden dentro del caos, como preparar un té demasiado suave para que no despierte del todo. Quieres que este camino te consuma lentamente, sin sobresaltos. De pronto, un silencio inesperado te golpea de lleno. Todo el murmullo distante ha cesado. No hay suspiro de viento, ni eco de tus propios pasos, solo un vacío palpable que se extiende por el corredor ante ti. La textura de las paredes parece volverse más áspera, o quizá es tu piel que lo siente más intensamente. Un detalle mínimo, quizá el leve temblor de una sombra que parece surgir entre las rendijas, interrumpe la monotonía habitual. Sientes, sin poder definirlo, que el laberinto ha cambiado su ritmo. Solo un poco, pero lo suficiente para hacerte dudar. La eterna repetición ha sido alterada, y tú, atrapado en este silencio profundo, sabes que este instante es crucial. Oye, antes de que Morfeo te atrape por completo, chequea rápido si sigues suscrito. Algunos perdieron el botón y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios desde dónde me escuchas y qué hora es ahí. Tu interacción mantiene vivo este rincón de calma. Gracias por formar parte. El silencio repentino pesa ahora con una densidad casi palpable, como si el mismo laberinto contuviera la respiración, midiera tus movimientos, esperara paciente a que cada gesto se deslice sin perturbar su calma irreal. Sientes el aire más detenido, la brisa ausente y,
En esa quietud que envuelve cada piedra, cada grieta, tus pasos se vuelven conspiradores, aún con la cautela aprendida en movimientos ya sabidos. Pero la diferencia imperceptible, aquel cambio leve que atrapó tu duda, se siente más presente, como un murmullo sumergido justo en el borde de tus sentidos. Tus dedos recorren de nuevo la aspereza fría de la pared, esa textura que en otro momento habría pasado desapercibida, pero que ahora parece vital, un hilo de conexión con el territorio silencioso. El polvo, igual que antes, se desgrana entre tus falanges, quebradizo y austero, removido por la historia misma del lugar. A cada paso, notas cómo el suelo responde con un crujido amortiguado, como si temiera romper el pacto de quietud. La temperatura casi no cambia, solo un suspiro frío que se extiende por tu piel, abrazándote de manera implacable. El olor a tierra húmeda se adentra en tus pulmones con más intensidad, y lo acompaña un leve matiz de moho, invisibles presencias que parecen flotar en el aire, como las voces apagadas del pasado. El corredor delante de ti se despliega una vez más, idéntico en su trazo serpenteante, pero aquella sombra apenas perceptible entre las rendijas vuelve a surgir, un temblor de oscuridad que provoca un estremecimiento sutil en tus sentidos. No hay prisa. Aunque la mente se agita en silenciosa alerta, atrapada en un loop donde cada repetición intensifica la vigilancia, sin nunca dejar escapar un momento para la acción. Decides detenerte, detienes tus pasos y respiras hondo, inundándote con la humedad que se funde con el aire en tus fosas nasales. Sientes la respiración lenta, la dilatación de tus pulmones llenándose del aroma a tierra y algo más, un dejo desapercibido que podría ser el eco de una presencia o solo un instante de tu imaginación buscando sentido en la quietud. Concentras la atención en el sonido de tu propio cuerpo, el latido pesado que parece resonar en las paredes, como el tambor antiguo de un ritual que se repite sin fin. Cuando retomas la marcha, tus pasos son aún más medidos. Sientes el roce de la ropa contra la piel, el leve temblor de los músculos que permanecen tensos. Cada roce con la pared es descrito con precisión por la memoria táctil, la rugosidad mezclada con la suavidad inconsistente de aquello que la humedad ha erosionado. Avanzas, y con cada vuelta, el campo visual se mantiene igual, pero el sentido del tiempo parece abrir un hueco inquietante, un abismo entre los momentos que se sucede sin que nada cambie, salvo esa sombra que insiste en flotar justo al borde. En medio de esta repetición, un leve cambio acontece. Percibes un sonido muy suave, un suspiro o un murmullo que no proviene ni del viento ni de tus pasos, sino de algún lugar más profundo, perdido en la estructura misma del laberinto. Se siente lejano, como un eco de algo que una vez fue, pero que ahora se desliza en el umbral de lo audible. Detienes tu cuerpo, congelado en la penumbra. Respiras despacio y prolongado, intentando capturar ese hilo perdido en el aire denso. La luz, aún tímida, atraviesa una rendija más pequeña y se posa sobre el suelo en un rectángulo que parece temblar suavemente. ¿Es el sol jugando con el polvo danzante? ¿O acaso una señal? Tus ojos se fijan con atención. Esa fatiga que comienza a envolver los músculos no logra cegar el sentido al detalle. La calidez de ese pequeño rayo de luz es un punto de respiro en la mecha interminable de piedra y polvo.
un instante donde el corazón parece desacelerar en un suspiro casi humano. Sigues andando con ese destello cauteloso en la mente, meditando la posibilidad de un cambio, frágil pero presente. El silencio vuelve a envolverte, ahora con menos peso y más criterio, como si el laberinto te observase, prudente, evaluándote. En ese momento, un leve crujido proviene de una dirección lateral, un sonido que no esperabas en esta monotonía absoluta, tenue pero concreto, como un suspiro dejado atrás por un ser invisible. Detienes el paso por completo. La textura de la pared contra tus dedos se vuelve un ancla frente a la incertidumbre que crece. El olor a moho se intensifica, mezclándose con una humedad que parece gotear lento y persistente de algún lado. La penumbra se arrastra más cerca, mezclando sombras que empiezan a aterrizar en la periferia de tu visión. Sientes cómo todo lo que conocías se dobla apenas, al borde del reconocimiento y la amenaza oscura. Por un instante, quedas suspendido en el tiempo, con la mente inundada de una susurrante expectación. El laberinto acaba de revelar una fisura en la perpetuidad del silencio, una veta de misterio que no se atreve a gritar, pero que constantemente te llama a escuchar. Sabes que la historia contiene más que estas paredes y estos giras inacabables. Un detalle pequeño, casi invisible, una ligera vibración en el aire, un pulso que parece responder a tu presencia, como un latido que se une al tuyo, extendiéndose en las piedras frías y en la sombra que insiste en detenerse. Justo al borde donde la luz vacila, y justo cuando piensas en continuar, una presencia irrumpe en el límite de tu visión, una mancha de oscuridad que se expande lentamente, sin prisa, pero con una promesa silenciosa de cambio próximo. El laberinto no es ya solo un susurro, es una voz que empieza a llamarte. Tus pasos detienen su insistente eco al recibir un susurro que parece surgir de la misma piedra, un sonido tan leve que la mente casi lo desecha. Sin embargo, permaneces inmóvil, midiendo el aire, sintiendo ese leve cambio que se cuela en lo intangible. La humedad se intensifica, gotea lento desde las canaletas invisibles de esa construcción olvidada, y cada gota que roza en el suelo añade un compás nuevo a la partitura pausada del silencio. La sombra que antes apenas rozaba la periferia de tus ojos vuelve a bailar, esta vez con una pulsación más clara, más insistente. No hay forma de definir su contorno, pero sabes, por la forma en que el frío penetra más hondo en tus extremidades, que no es una mera ilusión. Avanzas con una lentitud calculada, sintiendo como la textura de la pared se convierte en un ancla segura. Su aspereza te reconecta con el presente, mientras el cuero de tus dedos se adapta al roce constante, casi ritual, una repetición que calma y agrava a la vez. El olor a tierra húmeda y moho crece, pero un matiz nuevo asoma entre las notas clásicas. Es un aroma metálico, sutil, como un vestigio de hierro oxidado que se despliega lento en el aire. Al inhalarlo, el tiempo parece dilatarse aún más, y percibes una vibración en la planta de tus pies, algo que se extiende hacia arriba, como si el suelo mismo latiera escondiendo secretos profundos. Sigues el curso, cada paso un acorde controlado en una melodía que rehúye la urgencia. Detrás de cada esquina, la penumbra se adensa, confundiendo el límite entre sombra y materia.
El calor de tu respiración se convierte en un hilo que se extiende entre el frío persistente, dibujando en el aire pequeñas nubecillas que se disipan lentamente. Solo el murmullo de tus latidos rompe la quietud, un tambor sordo que resuena en las venas del laberinto. De repente, la estructura se abre a un espacio menos opresivo. El pasillo se ensancha gentilmente, permitiendo que la tenue luz amarillenta penetre de forma más generosa. Aquí, el polvo flota en haces danzantes, suspendido sin prisa en la atmósfera densa, como si el tiempo hubiese decidido ralentizarse aún más. Te detienes, dejando que la calma temporal acaricie tu piel cansada. El cansancio acumulado te envuelve con lentitud y dulzura. Mientras observas el suelo, tus dedos descubren algo irregular, un borde saliente cubierto por la fina capa de polvo. La rugosidad es distinta a la del resto del laberinto. Parece un vestigio tallado, una inscripción que busca ser legible para quien quiera descifrarla. Tus uñas rozan la piedra y el calor de un leve temblor se instala en los músculos de tu mano, recordándote que este lugar siempre tiene algo más que silencio para revelar. El aire vibra. No es un viento común, sino una vibración tenue que te atraviesa, como si el propio laberinto respirara contigo. Respiras profundo y deseas que esa pulsación te guíe, que te lleve más allá de lo visible. Cada inhalación trae consigo una mezcla de tierra, humedad y ese dejo metálico que acompaña la incertidumbre. La textura de la pared ahora es un plano de contrastes, partes erosionadas que recuerdan tiempos antiguos y otras más firmes, recientes, casi vivas bajo tus dedos inquietos. Decides avanzar de nuevo. Cada paso se repite en un compás ralentizado por puro talle y costumbre, como si la prolongación de la marcha fuera una ceremonia para sostener el equilibrio emocional. La sombra que te ha seguido hasta ahora parece esperar, flotando justo en el límite del campo visual, sin revelar forma, pero aumentando su volumen. El silencio se llena con la amenaza sutil de lo desconocido, sin llegar a romperse en ningún sonido inesperado. Un suspiro casi imperceptible se abre paso entre el denso aire. No proviene del viento ni de tu propio cuerpo, sino de algún hueco oculto en el entramado de piedras. Te detienes, el corazón golpeando con una calma tensa, mientras los dedos recorren nuevamente la aspereza de la pared, insistentes, como buscando un ancla. La calma se vuelve expectante, una pausa prolongada en la danza del laberinto, que parece evaluar cada uno de tus movimientos. La luz que entra a través de una rendija minúscula se transforma en un fino hilo de calor que se posa sobre una grieta en el suelo. La observas atentamente, fijándote en un tenue brillo húmedo que bordea la hendidura, como el reflejo de una promesa olvidada. El frío en la piel se intensifica a tu alrededor, mientras reconoces que ese pequeño resplandor es un vestigio de vida, o acaso una señal silenciosa de algo que ya no debería estar allí. Sigues el sendero, esta vez con una atención renovada, absorbiendo cada detalle, desde el murmullo ancestral que yace en el polvo, hasta la vibración apenas perceptible que crece en tus pies, como la respuesta del mismo laberinto. En tu mente, repites mentalmente la sucesión de pasos, la textura de cada pared, el olor pesado que impregna el aire, buscando en esa cadena lenta cualquier fragmento nuevo que te permita entender.
Y justo cuando el cansancio comienza a posarse en tus párpados, cuando la monotonía vuelve a amenazar con engulirte, una presencia en la periferia de tu visión se expande con un movimiento lentísimo, casi imperceptible pero decidido. No es una sombra común, ni un juego de luces caprichoso. Es como si la oscuridad comenzara a tomar forma, invitándote a seguirla, a descubrir lo que el tiempo y el polvo no han podido ocultar. Ese instante se prolonga, suspendido entre la fragilidad del momento y la determinación del cambio. El laberinto ha dejado de ser solo un eco del pasado para convertirse en algo vivo, algo que respira contigo y que de alguna manera está a punto de revelarte un secreto que puede deshacer o reforzar tu destino en sus entrañas de piedra y silencio. La sombra se oscurece un poco más al borde de tu vista. Esa mancha que hasta hace poco parecía flotar distante, ahora se ha convertido en un peso sutil sobre la vigilancia que habita tu piel. Sigues andando con el cuerpo tenso, convencido de que cada roce, cada susurro del polvo al caer, es un mensaje cifrado en la inmovilidad de este lugar detenido en el tiempo. La humedad se vuelve más densa, casi palpable, suspendida en el aire denso que parece querer quedarse contigo para siempre. Tus dedos exploran de nuevo la pared, buscando la textura familiar. Esa mezcla de aspereza y humedad que te ancla al presente. El frío se intensifica ligeramente, como un tacto lento que recorre tus huesos. Esa sombra, esa presencia que has sentido desde hace un rato, ya no se limita a la periferia. Se ha desplazado un poco más hacia el centro de tu campo visual, pero sin aumentar su definición. Es una forma que duda entre ser materia o una simple ausencia de luz. Un espectro que desafía la lógica del laberinto y a la vez se atreve a cohabitarlo contigo. Caminas con pasos medidos, en un ritmo deliberadamente lento, casi ceremonioso. La textura del suelo bajo tus pies cruje suavemente. Cada piedra y cada grano de polvo parecen susurrar historias ocultas mientras recuperas sin prisa la memoria de cada centímetro de este camino interminable. La cabeza baja apenas un poco, procurando que tus ojos se adapten a la penumbra cambiante, y en ese instante captas un leve destello sobre una de las paredes cercanas. La luz, siempre huidiza, parece haberse condensado en una fina capa de humedad que brilla tenuemente, como si una lágrima minúscula se negara a evaporarse. Un aroma metálico más fuerte llega a tus fosas nasales, mezclándose con el clásico perfume terroso de humedad y polvo viejo. Respirar se convierte en un ejercicio que ocupa toda tu atención, casi como si esa mezcla de olores contuviera la clave para avanzar, para entender la oscura complicidad de este espacio con la que te has entrelazado. Sigues avanzando, y el olor a moho se vuelve más potente, creciendo en intensidad sin ser abrumador, una capa invisible que parece envolver cada superficie. La sombra baja, se expande, pero siempre en ese límite que nunca te obliga a confrontarla, solo a sentirla, a dejar que la piel se erice y los músculos respiren alerta bajo la calma. Tu mano izquierda se aferra con más fuerza a la pared. Su textura parece más irregular aquí, como si una grieta imperceptible se hubiera abierto para mostrar un secreto apagado por el tiempo. En este espacio que se ensancha suavemente, la luz amarillenta se vuelve casi cálida, pero lo que llama tu atención
es la lenta danza del polvo suspendido, que gira como pequeñas estrellas en una constelación quieta. Parece un baile sin sonido, una coreografía hecha con la paciencia infinita del silencio. Te detienes, dejando que la calma difusa envuelva cada centímetro de tu cuerpo. El cansancio se anuncia como un susurro, esos pequeños tirones en los músculos que exigen tregua. Sientes el fresco contacto del aire que se desliza por tu cuello, una corriente de la nada, o tal vez un aliento del laberinto mismo, y tus dedos encuentran una inscripción apenas visible bajo el polvo. Es una marca antigua, una línea tallada que dibuja una figura curva, casi desconocida para tu memoria, pero inconfundiblemente hecha por manos humanas. Pasas la uña suavemente y un temblor cálido se extiende por tu mano, una vibración que alivia y extraña a la vez. Sabes que ese pequeño hallazgo es una pieza que encaja en el misterio latente, una señal entre tanta repetición que invita a prestar atención. El aire se vuelve más denso aún, cargado con esa mezcla peculiar: tierra, humedad profunda y un rastro persistente de óxido, como si la memoria del hierro olvidado aún respirara bajo la piedra. Cada paso que das parece activarse con un eco silencioso en el suelo, una vibración tenue que se propaga desde la planta de tus pies por todo el cuerpo. Este latido lento te conecta con algo que va más allá de la percepción, un vínculo inexplicable entre tú y el corazón cerrado del laberinto. Con cada giro, las sombras se entrelazan y desenredan, se hacen líquidas y después sólidas, jugando a ser un límite difuso entre el presente y lo incierto. Tus respiraciones forman pequeños nubarrones en el aire frío, un humo leve que se disuelve sin dejar rastro. Solo el murmullo de tu propio cuerpo se interrumpe con el ritmo pausado de tus pasos, un tambor inconsciente que resuena en el silencio eterno de estas piedras. Cuando el corredor finalmente se abre en una cavidad más amplia, la luz entra con menor recelo, pero en lugar de alivio, sientes una intensificación tranquila del misterio. La atmósfera vibra con una energía gentil, como si el laberinto, por primera vez, decidiera mostrarte un resquicio de su alma. Allí, entre la penumbra y la luz, algo se mueve. No con urgencia, sino despacio, con la paciente cadencia de quien conoce todo el tiempo, pero decide juguetear con la espera. La sombra que antes solo rozaba tu visión, ahora se despliega en esa amplitud vacía, adquiriendo una presencia casi tangible, una mancha de oscuridad que parece absorber la tenue luz amarilla sin resistirse. Y mientras tus ojos siguen ese movimiento pausado, una sensación extraña se introduce en tu pecho. No miedo, sino una expectativa suave y pesada, como si el laberinto respirase contigo, latiendo lento y profundo. Te quedas inmóvil, sintiendo cómo esta forma oscura empieza a ocupar el espacio no solo a tu alrededor, sino dentro del flujo mismo de tu conciencia. El silencio se vuelve vibrante, casi musical, y la certeza de que algo ha cambiado se instala sin que puedas aún nombrarlo. El tiempo se fragmenta, y en esa fisura casi imperceptible escuchas el hilo sutil que liga tu historia con la eterna respiración del laberinto. De repente, como si la sombra quisiera tomar una decisión, se estira lenta hacia ti, expandiéndose en un movimiento perpetuo de llegada que nunca termina de concretarse. En ese instante, un viento helado se cuela por esas rendijas diminutas,
y con él un último susurro se desliza entre tus sentidos, una palabra arrancada del silencio, tan leve que apenas es un eco, y en ese murmullo contenido sabes que la historia dentro del laberinto acaba de comenzar a escribir un nuevo verso, uno que solo tú podrás seguir, uno que cambiará para siempre. La danza lenta y eterna de piedra y sombra. Tus pasos se vuelven apenas un rumor en el vasto silencio, cuando la sombra se despliega lentamente, tomando un cuerpo difuso que flota justo sobre el límite de tu mirada. La temperatura desciende un poco más, un aliento helado que recorre tus venas, aún antes de que puedas responder. Tu mano, todavía aferrada a la pared áspera, siente cómo el pulso oculto del laberinto parece aumentar, un latido que acompasa el tuyo en una danza tan antigua como el tiempo detenido que te envuelve. Avanzas con cautela, cada movimiento convertido en un gesto deliberado, como si la lentitud fuese la única forma de conservar la cordura en este mundo, donde el tiempo se diluye entre grietas y polvo. La penumbra a tu alrededor insiste en estirarse y contraerse, un ritmo oscilante que te hace dudar si realmente caminas hacia adelante o si simplemente continúas atrapado en la repetición perpetua de este sinuoso corredor. La sombra, sin prisa, mantiene su presencia, insuflando un peso invisible que se acumula en el aire denso, triturando la calma con una tensión apenas perceptible. El aroma terroso se vuelve aún más fuerte, una mezcla viscosa que se cuela en cada inhalación, como un recuerdo húmedo que permanece adherido a ti, que concentras en la rugosidad bajo tus dedos, una textura que alterna entre roca erosionada y humedad fría, revelando surcos apenas visibles que hacen vibrar la piel. Cada centímetro recorrido parece abrir una puerta hacia un tiempo olvidado, como si las piedras susurraran secretos que solo tú podrías captar en la quietud vigilante. De pronto, tu mirada se posa en una pequeña figura tallada en el muro, una curva delicada que se erige silenciosa, cubierta apenas por una fina capa de polvo. Esa marca antigua llama una parte de ti que se resiste a ceder al agotamiento. Tus uñas acarician con lentitud la superficie y un calor inesperado se extiende por tu mano. Una melodía sutil que resuena en tu interior y te conecta con algo más grande que el espacio físico que te aprisiona. El aire parece contener un suspiro colectivo de memorias dormidas y te dejas envolver por esa sensación. Cada inhalación es una batalla de paciencia, un ejercicio para mantenerte presente mientras el eco de tus latidos llena el vacío, convirtiéndose en una especie de mantra rítmico que te sostiene. El frío persiste, penetrando en tus huesos con la lentitud de una ola que no se rompe, sino que llega para quedarse. Tus pasos mantienen un compás pausado. La superficie del suelo cruje débilmente, un testimonio frágil de que aún existes en este entorno inmutable. Más adelante, el corredor se abre a una cavidad amplia donde la luz, tímida pero insistente, se derrama en haces difuminados que juegan con el polvo en suspensión. Esa luz cobra una calidez inesperada, como el abrazo efímero de una voz amiga en medio de la vastedad solitaria. Te detienes un momento, dejando que la atmósfera te envuelva con un soplo de consuelo que parece ser una tregua entre el laberinto y tu cansancio. El aire está cargado de humedad, y cada partícula parece vibrar con una energía silente, latente.
Tus dedos descubren ahora unas inscripciones apenas visibles, surcos gastados que dibujan símbolos olvidados, curvas que desafían la comprensión pero que llaman a ser leídas por tus sentidos atentos. La textura de la piedra se vuelve más compleja, presentando zonas ásperas y otras sorprendentemente pulidas, donde la historia se ha estampado con la paciencia muda de los siglos. Sientes un temblor bajo la palma de la mano, una respuesta íntima al contacto con aquel fragmento olvidado. Mientras exploras, un cambio sutil se insinúa en el aire. El olor a humedad se mezcla con un rastro metálico que te hace detener la respiración. No es un aroma agresivo, sino una tonalidad delicada, como un preludio a algo que está por descubrirse. Los sonidos permanecen casi suspendidos, pero un murmullo lejano, casi como un suspiro, parece nacer de las propias piedras, como si el laberinto comenzara a compartir un secreto sin palabras. Sientes el roce de tu ropa contra la piel, un contacto leve que se vuelve un ancla frente al creciente contraste entre la oscuridad y la luz que se escapa entre las rendijas. La sombra ya no se mantiene distante, ahora se desliza lentamente hacia ti. Una presencia silenciosa que no exige enfrentamiento, sino que se muestra como un espectro que invita a acompañarla. Con cada paso, el vínculo entre tú y ese enigma se fortalece, un ritual prolongado en el que la monotonía de la marcha se vuelve una plegaria lenta hacia lo desconocido. La humedad aumenta, gotas invisibles parecen descender desde el techo y se unen para formar gotas que caen con un sonido amortiguado pero persistente, un solo que acompasa tu avance. El horizonte del pasillo se ensancha nuevamente, revelando un espacio donde la penumbra parece plegarse en su propio interior, creando un efecto de profundidad infinita. Allí donde la luz y la sombra se confunden, una forma se desliza con calma espectral, no atacando ni retrocediendo, sino existiendo en un limbo que desafía la lógica del lugar. Sin previo aviso, la sombra se estira en un movimiento lento, una invitación silenciosa que parece rozar la piel, un roce eterno que no se concreta pero que promete el inicio de algo irreversible. El aire se enfría de golpe y con él un susurro emerge, tan débil que es casi intangible, una palabra perdida que parece desplazarse entre tus pensamientos con la velocidad de una hoja arrastrada por el viento. Justo cuando te dispones a responder a ese llamado sutil, la oscuridad se vuelve un silencio profundo, una pausa que pesa como la esencia misma del laberinto. En esa calma, el misterio gira a tu alrededor, una presencia que ya no es sombra ni luz, sino la formulación de una verdad oculta, esperando que la descubras en la próxima vuelta que decidas dar. El frío se intensifica con cada paso que avanzas. Una brisa apenas perceptible se cuela por las rendijas y acaricia tu piel con un hálito helado que parece provenir del mismo corazón del laberinto. La sombra que hasta hace poco danzaba en los bordes de tu visión, ahora se desliza con una determinación silenciosa, expandiéndose en un movimiento lento y constante que invade el espacio entre tú y la realidad que conocías. Sientes cómo cada inhalación llena tus pulmones de un aire denso y cargado, pesado con el aroma a tierra húmeda, moho y un toque metálico que parece crecer en intensidad. Tus dedos se aferran a la pared con la firmeza de quien busca anclaje en medio de un mar invisible. La textura es áspera,
Cada grano de polvo frío se mezcla con la humedad recién percibida, creando un contraste que se siente casi vivo bajo la piel. Avanzas con una lentitud meticulosa, tu cuerpo consciente de cada roce, cada sonido amortiguado, cada minúsculo crujido que el suelo emite bajo tus pisadas medidas. La luz amarillenta, débil y tenue, se filtra a través de las rendijas diminutas, proyectando haces de polvo que bailan pausados en la quietud del aire. Cada paso que das parece quebrar un pacto invisible de quietud. La sombra se vuelve más nítida en la periferia. No revela forma, pero su presencia es pesada, como una promesa sin palabras que te envuelve sin apurar la urgencia. El olor a óxido se intensifica, mezclándose con la humedad fresca y la tierra oscura, creando un cóctel olfativo que agudiza tu atención y eleva la tensión contenida. Sientes el latido sordo en tu pecho, un tambor ancestral que acompasa tu avance con una cadencia hipnótica. El corredor se ensancha lentamente y la luz se vuelve un poco más cálida, como si el mismo laberinto decidiera ofrecerte un respiro. El polvo suspendido sin prisa gira en pequeños remolinos que iluminan el ambiente con un brillo tenue, como estrellas apagadas que flotan en una constelación muda. Te detienes un instante, dejando que la calma del espacio te envuelva. La fatiga comienza a hacerse presente, susurrando al cansancio que acecha la voluntad. El aire está cargado, cada partícula parece vibrar con un latido propio, como si el laberinto respirara contigo en un aliento compartido. Tus dedos encuentran una inscripción oculta bajo la capa fina de polvo, surcos gastados que forman curvas suaves, ajenas a tu memoria, pero inconfundiblemente humanas. Deslizas la uña con lentitud sobre la piedra fría y un estímulo cálido se extiende desde tu mano, un temblor persistente que rompe la monotonía del tacto. El aire alrededor se vuelve más denso, cargado con la mezcla familiar de humedad y ese aroma metálico que ahora se impone con fuerza. Cada inhalación te ancla al presente. Cada paso es un ritual lento, una plegaria silenciosa que te mantiene despierto dentro de este sueño de piedra y sombra. Avanzas de nuevo y la sombra flota a tu lado. Sus límites borrosos se entrelazan con la penumbra, desafiando la lógica del espacio. El frío recorre tus extremidades, cada fibra de tu ser alertada por esa danza lenta y casi invisible de la oscuridad. La textura del suelo cambia ligeramente, cruje bajo tus pies en un ritmo acompasado, modulando la atmósfera que parece vibrar con una energía contenida, casi musical en su solemnidad. Tus respiraciones forman nubes minúsculas que se disuelven lentamente. Cada exhalación un suspiro que se pierde en la vastedad del silencio. Una brisa, casi imperceptible, serpentea por el pasillo y tus dedos sienten una rugosidad distinta en la pared, como si un pequeño resquicio ocultara una historia olvidada. La humedad se intensifica. Gotas invisibles caen lento y persistente. Un tamborileo sutil que acompaña tu lento paso. La sombra se acerca un poco más, no con urgencia, sino con la cadencia de un personaje que conoce tus miedos y juega a prolongar la espera. Tus ojos ajustan la mirada a la tenue luz mientras el corredor se dobla hacia un espacio más amplio donde la oscuridad y la luz
conviven en un equilibrio frágil. Allí, la sombra asume una presencia casi tangible, un cuerpo inconsistente que parece absorber y retener la débil luz amarilla como un vacío que invita a la contemplación. Sientes cómo una tensión suave, casi imperceptible, se instala en tu pecho. No es miedo, sino una expectación profunda y pesada, el latir lento y consciente de lo desconocido a punto de revelarse. Tu cuerpo queda inmóvil. Los dedos que acarician la pared se vuelven un ancla, mientras la conciencia se extiende para abarcar el espacio y el tiempo suspendidos en esa danza silenciosa. La sombra se estira, una invitación silenciosa que no se concreta, un rozar eterno en el límite de lo tangible, mientras una corriente helada se filtra por el laberinto. Un susurro leve se desliza entre tus sentidos, una palabra que emerge del silencio con la velocidad de un humo, apenas un eco que se pierde antes de ser escuchado con claridad, pero que deja su marca indeleble en la memoria. El aire se enfría y el tiempo se detiene, congelado en la respiración profunda del laberinto. Algo ha cambiado. Ya no eres solo un caminante en un pasillo interminable, sino un testigo de un latido que palpita bajo la piedra y la sombra. Un secreto que empieza a desvelarse lentamente. Un acorde nuevo que se une al ritmo antiguo de esa música sin sonido. Tu historia se entrelaza ahora con la del laberinto, y en ese entrelazamiento, el futuro comienza a mezclarse con lo indecible, con la promesa de aquello que aún no ha sido revelado, pero que está más cerca que nunca. La sombra aún flota, oscura y paciente, como una espera infinita que abre un camino invisible. Y en esa espera, tus ojos perciben un destello fugaz, un cambio sutil en la textura de la pared, que invita a una nueva mirada, a un paso decisivo, a un secreto que podría transformar la danza eterna de piedra, polvo y silencio en algo inesperado, irrepetible y quizás liberador. Sientes el peso del laberinto creciendo a tu alrededor como una masa lenta que se expande sin prisa, pero con solemnidad. Cada piedra, cada grieta parece quebrar vida en la penumbra que te envuelve. La sombra, esa forma oscura que desde hace un tiempo danza en los límites de tu visión, ahora se dibuja con mayor claridad, un contorno borroso, difuso, imposiblemente concreto y a la vez intangible. La temperatura cae un poco más, no con brusquedad, sino como una ola sutil y constante. Un frío que se desliza despacio, un viento silencioso que percorre la piel y se aposenta en tus huesos. Tus dedos vuelven a recorrer la pared con la lentitud de un ritual conocido, una textura que alterna entre la aspereza del tiempo y la humedad que se filtra en cada poro. El polvo se deshace en tus falanges con la frágil lesión del silencio, como una despedida muda que se pierde en el aire denso. Sientes la respiración propia, lenta y profunda, un hilo continuo que sostiene el ritmo de ese acercamiento con lo desconocido. El suelo bajo tus pies cruje suavemente, un testimonio atemporal que acompaña tu avance, sin alterar el pacto tácito que has establecido con este espacio detenido. La luz amarillenta y débil atraviesa las rendijas minúsculas, arrojando haces de polvo que parecen estrellas suspendidas en un cielo sin viento. Cada uno de esos haces se mueve con la quietud perturbadora de algo que nunca termina de decidirse a caer, a desaparecer. Hay un brillo tenue en una pequeña hendidura en la pared, una humedad casi imperceptible que refleja esa luz
como un pequeño faro apagado. Tus uñas rozan esa superficie y un temblor cálido se extiende por tu mano. Un vínculo fugaz con el secreto que parece latir justo bajo la piel de la piedra. Sigues avanzando, pausado, cada paso medido con precisión, como si alargar el tiempo fuera la única manera de mantener la cordura en este lugar suspendido entre lo tangible y lo etéreo. El aroma a tierra húmeda comienza a mezclarse con un rastro metálico, sutil pero insistente, que parece surgir de las entrañas mismas del laberinto. El aire se carga con esa mezcla y cada inhalación es un ancla más firme que te llama a seguir descubriendo, a avanzar aunque el cansancio amenace con cerrar tus párpados. De pronto, entre el silencio cálido, un susurro lejano parece deslizarse, un murmullo que no proviene del viento ni del eco de tus pasos, sino de una grieta oculta como una voz dormida que se despierta despacio. Te detienes congelado en ese instante, atento a cada pequeño sonido, a cada variante del olor que se vuelve más fuerte, más inconfundible. La humedad se intensifica y pequeñas gotas comienzan a descender lentamente desde un punto invisible en el techo, golpeando con suavidad el suelo, un compás tenue que acompasa la expectación creciente. La sombra se acerca con la calma de un suspiro que se expande, sin prisa pero inevitablemente. No reclama espacio ni exige acción, simplemente existe. Una presencia que dibuja un límite invisible entre tu realidad y algo mucho más antiguo, mucho más vasto y misterioso. La penumbra se hace líquida y sólida a la vez, fluyendo y contrayéndose en un ritmo pausado que parece sincronizarse con él. Latido profundo que sientes bajo la piel. Avanzas nuevamente. La textura del suelo cambia levemente. Cada piedra y cada grano de polvo parecen contar un relato indeleble que solo tu atención sostenida puede escuchar. El frío y la humedad te envuelven con la cadencia de una ola interminable, y tus respiraciones forman pequeños nubarrones que desaparecen en la vastedad silenciosa. El corredor se ensancha, y la luz, indulgente, penetra con mayor libertad, iluminando haces de polvo que giran lentos, inexplicables. Tus dedos encuentran nuevas inscripciones, líneas gastadas que forman símbolos ambivalentes, arcanos olvidados dibujados por manos que se han perdido en la memoria del laberinto. El roce es más complejo aquí, una mezcla de aspereza y suave pulimiento, donde la historia se estratifica en capas, cada una promesa difícil de descifrar. Un calor sutil asciende por tu brazo, una respuesta íntima al contacto con aquel fragmento dormido. El aire alrededor se vuelve denso con tierra, humedad y ese persistente aroma metálico que no cede, atrapándote aún más en su abrazo. La sombra, ahora abandonando el borde para flotar a tu lado, absorbente y firme, se vuelve una compañera silenciosa, un eco visual y sensorial que potencia la tensión sin romper la calma. El frescor te atraviesa y la textura del pasillo cruje bajo tu peso en un ritmo acompasado. Tus pulmones se llenan y vacían con la precisión de un mantra. Tus pasos son lentos, casi ceremoniales, un baile con el misterio cada vez más intenso. Más adelante, la humedad se hace casi líquida en el aire, y gotas que caen sin prisa añaden un suave tintineo que rebota en las piedras con resonancia tenue. La forma oscura se mueve con deliberación a tu lado,
como un gestor de secretos y de espera, una presencia que no solicita contacto, sino reconocimiento. El pasillo abre un espacio amplio, donde luz y sombra se entrelazan en un juego silencioso, un equilibrio quebradizo entre revelación y encubrimiento. La sombra adopta una forma más densa, casi palpable, que parece absorber la luz sin resistirse, formando un vacío que invita a la contemplación y a la inquietud. Tu pecho se llena con una presión leve, una expectación no definida, una sensación tibia que no es miedo, sino el alma lenta y pesada del misterio que está por descubrirse. Quedas firmemente quieto. El roce de tus dedos en la piedra te ancla, mientras tu percepción abarca los espacios suspendidos en la danza silenciosa. De repente, la sombra se estira en un gesto perpetuo, una invitación sin palabras, sin conclusión, un roce que se insinúa sin tocar, pero que promete el inicio de un cambio. La temperatura desciende en un aliento frío inesperado. Un susurro viaja desde lo profundo, apenas un eco, una palabra perdida que se deshace en el aire antes de ser comprendida. Y justo cuando sopesas responder a ese llamado, la sombra se disuelve en un silencio pesado y absoluto. El tiempo se vuelve fragmento. La respiración del laberinto se hace tu propia respiración. Y en la quietud de ese instante sabes que ya no caminas solo por un corredor interminable. Algo despertó en la piedra, algo que espera ansioso por seguir escribiendo contigo, marcado en las sombras que ahora te llaman con nombre propio. La sombra parece respirar contigo, lenta y tenue, desenrollándose en el borde del corredor como una brisa que busca su lugar entre las piedras silenciosas. El frío se arrastra por la piel con una persistencia casi reverente, y tú avanzas con una cautela medida, casi un susurro, consciente de cada roce que deja tu cuerpo en el aire denso. El laberinto, uno y siempre el mismo, se transforma apenas en un suspiro invisible, una melodía sutil que solo tus sentidos están autorizados a perseguir. Tus dedos vuelven a acariciar la aspereza de la pared, esa textura que ha sido tu compañera en esta lenta ceremonia. El polvo comprimido bajo las uñas se deshace con la fragilidad de un pensamiento que se escapa. El olor a tierra húmeda, persistente y ondulante, se mezcla con el recién descubierto aroma metálico, tan sutil que podría confundirse con un recuerdo. La humedad se intensifica y la atmósfera se vuelve casi líquida, envolviéndote como si el aire mismo se hubiera vuelto una textura. Para tus sentidos, caminas despacio, cada paso una plegaria. El suelo responde con un crujido amortiguado, un latido que parece sincronizarse con el tuyo. La sombra, esa presencia sin forma definida, te sigue, oscilando como un faro apagado en la periferia de tu visión. La luz amarillenta que se filtra apenas se atreve a tocar la piedra, pero basta para revelar las grietas ocultas y las pequeñas marcas olvidadas que el tiempo ha dejado en herencia. Tus ojos, acostumbrados a la penumbra, captan un destello irregular a lo lejos. El pasillo se abre entonces a un espacio menos opresivo, un respiro que parece no tener prisa por romper el hechizo del tiempo detenido. Allí, el polvo danza en el aire como pequeñas galaxias en suspensión, un lento ballet que acompaña la quietud del momento. Te detienes y respiras hondo, inundándote con él.
aroma que combina todo lo conocido y lo nuevo. Tierra, humedad, óxido y la promesa intacta del misterio. La suavidad del instante es un abrazo frágil que calma la tensión que hasta entonces había permanecido tensa en tus músculos. Tus dedos exploran el suelo y encuentran una textura diferente, una inscripción vieja, apenas esbozada bajo la fina capa de polvo. La forma curva que dibuja parece un vestigio de otro tiempo, una pregunta silenciosa que aguarda ser leída. Al rozarla, un temblor cálido se extiende por tu mano, una vibración que se entrelaza con las fibras de tu cuerpo, como si el laberinto te hubiera elegido para escuchar sus secretos. La luz que cae suavemente resalta el brillo húmedo de una grieta cercana, y la temperatura parece descender en una caricia fría y persistente. Sigues adelante, sintiendo cómo el aire se vuelve más denso. Un susurro, apenas audible, serpentea desde las profundidades del corredor. No es un viento, ni un eco de pasos, sino un murmullo antiguo que parece nacer del corazón mismo de la piedra. Te detienes. El tiempo, la humedad se condensa en pequeñas gotas invisibles que caen lento y constante, un tamborileo pausado que acompaña el suspenso creciente. La forma oscura se hace más cercana, menos un fantasma y más una presencia tangible que acompaña sin presionar, invitando a seguir sin revelar. La sombra se desplaza con la paciencia de un guardián, acompasada con el ritmo lento y ritual de cada uno de tus movimientos. El frío penetra en tus extremidades, pero no con la violencia de un invierno, sino con la calma absoluta de una ola que llega para sumergirte en su manto. El suelo cambia sus características, cruje. Bajo tus pies, en un complot que parece susurrar historias antiguas, guardadas en sus piedras. La penumbra juega con la luz amarillenta, creando formas que se expanden y contraen suavemente. Un latido sereno que envuelve el lugar. Tus respiraciones forman nubes blancas y fugaces en el aire frío, recordándote el flujo constante de vida, incluso en la quietud absoluta. El roce de tu ropa se vuelve una sensación ancladora, un pequeño remedio contra la creciente incertidumbre. La humedad se intensifica, gotas caen con una constancia que se vuelve música, el ritmo acompasado de una espera que parece llamar a algo no dicho. La sombra se acerca más todavía. Su contorno indeciso se entrelaza con las texturas del laberinto. Un invitado silencioso en esta danza sin fin. El corredor se ensancha de nuevo. Un espacio donde la mezcla de luz y oscuridad se vuelve un escenario para el misterio. Allí la sombra toma una densidad más palpable. Absorbe la luz sin resistencia, como un vacío formado para guardar los secretos que aún no te han sido revelados. El pecho se llena de una presión suave y profunda, una expectativa que no se disfrazó de miedo, sino que se asentó con la gravedad de un presagio. Permanece inmóvil. Tus dedos, talismán contra lo incierto, rozan la piedra mientras la percepción se expande. El movimiento final de la sombra es lento, un gesto sin prisa y a la vez inevitable. Se estira en tu dirección, un roce que no espera ser tocado, pero que promete la cercanía de un cambio irreversible. El aire se enfría de golpe, un susurro escapa de lo hondo, apenas una palabra que huye entre tus pensamientos como humo al viento. La luz.
Vacila. El tiempo parece quebrarse. Y justo en ese instante, cuando todo parece suspendido en la incertidumbre, la sombra se repliega. Desaparece en un silencio absoluto que pesa como la esencia misma de este lugar. Respiras profundamente, consciente que ya no caminas solo por el laberinto. Algo ha despertado entre las piedras, y la misteriosa danza de luz y sombra acaba de abrir un nuevo capítulo. Uno que te llama con voz propia y que solo podrás seguir si decides avanzar en el próximo giro. La sombra se cerró sobre el corredor, pero no con violencia ni amenaza. Más bien fue como un abrazo lento, una presencia que por fin no buscaba perderse en los bordes, sino llegar a ti con una calma milenaria. El frío persistente se dio espacio a una tibieza apenas perceptible, como el soplo tenue de un invierno que se despide, dejando tras de sí la promesa de un amanecer. Respiraste profundo y por primera vez el aire cargado se volvió menos opresivo, como si el mismo laberinto exhalara después de siglos. Tus dedos seguían en contacto con la pared áspera, esa vieja amiga que conocía cada uno de tus pasos repetidos, y notaste cómo, entre la humedad y el polvo, la piedra parecía vibrar con una energía silenciosa, pero distinta. Había un cambio palpable en el tacto, una frescura que insinuaba el latido pausado de una historia que acababa de empezar a contarse para ti. Avanzaste un poco más, cada paso guiado por ese eco fragmentado, ese susurro tan oscuro como la sombra que te acompañaba, pero esta vez no incómodo, más cercano, invitándote a dejar atrás el agotamiento de la rutina. El corredor, como un viejo ciclo, comenzó a abrirse a un espacio donde la luz amarilla dejó de ser un hilo tímido para volverse un cálido abrazo. El polvo danzaba perezoso entre haces de sol que se colaban sin prisa, cada mota suspendida como si el tiempo decidiera detenerse contigo. Conscientes de la importancia de ese instante, te detuviste un momento, dejando que esa claridad desgastada acariciara tu rostro cansado, mientras sentías el peso de la soberbia monotonía desvanecerse lentamente. Por fin, había espacio para la quietud, para una tregua que no era derrota sino reconciliación. Tus ojos, acostumbrados a buscar en las sombras, ahora captaron formas que antes pasarían inadvertidas. Allí, a un costado, la inscripción oculta revelaba su secreto sin palabras, una curva tallada que se transformaba en símbolo, una promesa escrita por manos olvidadas que, iluminada por la luz perezosa, parecía indicar un camino diferente. Tus uñas recorrieron esa marca con lentitud reverente, mientras un calor súbito nació en tu palma, una chispa íntima que conectaba tu ser al pasado aún vivo bajo la piedra. Respiraste el aroma denso, mezcla de tierra mojada, y ese rastro metálico que ahora sabía a historia y a misterio. Era un agua profunda que te llenaba de paciencia, una corriente que se quedaba contigo, trayendo consigo un alivio sutil pero rotundo. El susurro del laberinto, antes artero y distante, se volvió familiar y casi maternal. Te invitaba no al miedo, sino a la aceptación, a la inmersión plena en el ritual de la memoria. Con cada paso, la sombra se integraba más a tu presencia. Su límite vago empezó a desaparecer, como si esa oscuridad fuera parte de ti, un fragmento necesario que había esperado pacientemente para revelarse. Avanzaban juntos ahora, en una coreografía lenta que parecía durar siglos.
resumida en cada crujido amortiguado bajo tus pies y el roce sutil con las paredes amigas. Las gotas de humedad caían lento, en un ritmo acompasado, el tambor tenue de un corazón que se había detenido a observar, pero que ahora despertaba contigo. La cavidad que te recibió fue como un santuario suspendido entre el tiempo y el olvido. Allí, la mezcla de luz y sombra no era disputa, sino pacto, un equilibrio frágil pero sereno. La sombra, finalmente, tomó una forma indefinible, etérea y profunda, un vacío que absorbía la luz con gracia y respeto. No había miedo en esa presencia, sino un peso que calmaba, que invitaba a descansar. Tu pecho se expandió con la certeza de que aunque todo parecía permanecer igual, algo fundamental había cambiado. Tú ya no estabas solo, y el laberinto tampoco. Te quedaste inmóvil, dejando que toda esa atmósfera te penetrara con calma. La textura de la piedra, el aroma intenso y vital, el frío que ahora acariciaba en vez de congelar, todo se transformó en un abrazo silencioso. Fue un momento entero, sin prisa, como un suspiro que cierra un ciclo largo y agotador. La respiración del laberinto se mezclaba con la tuya, lenta y profunda, marcando el fin de un camino repetido y el inicio, sin ruidos ni estruendos, de una nueva etapa. El movimiento final de la sombra fue tenue, un estirarse sin final que se desvaneció en el aire frío, y con él el silencio volvió, pero esta vez no era vacío ni inquietante, sino un manto protector que cubría la historia completa. Tu cuerpo se relajó, cada músculo liberado del peso antiguo, mientras la luz amarillenta te arropaba suavemente, como la última caricia antes del sueño. Y así, en la quietud profunda y el suspiro tranquilo del tiempo, supiste que tu viaje había concluido. No había misterios sin respuesta, ni sombras por enfrentar. Solo quedaba la paz suave que llega cuando uno encuentra su lugar, cuando el ciclo se cierra y la historia finalmente puede descansar. Cerraste los ojos, sintiendo que el polvo y la piedra, el viento y el eco, todo te acompañaban ahora en un silencio pleno, cómplice y sanador. Tus pasos se apagaron, tu aliento se hizo lento y sereno, y el laberinto, con su abrazo eterno, te acogió para dejarte ir. El sueño te envolvió con la dulzura de una noche sin pesa, sin urgencias, solo contigo y tus latidos, en la calma infinita de un secreto que había decidido por fin hacerse luz.